Сыныкълыкъ. Эл ортасында уллу таш. Таш юсюнде эки жашаулу тиширыу. Къалай ёрледиле, къалай къоналдыла аны чигинжили башына, къан тёкмей, къалай миналдыла? Аллахдан бла кеслеринден сора бир киши да ангылаяллыкъ тюйюлдю. Къатларында ныгъыш, ныгъышда акъсакъалла. Алгъын ол къартланы къаты бла тиширыу, сабий угъай, менме деген кишиле да уялмай озалмай эдиле. Энди уа уллу ташны башында, эл ортасында эки иги да жашаулу тиширыу къызаралла. Жел сёзлерин жырта, кийимлерин, жыйрыкъларын ары-бери силкиндире, бутларын ача, тийре ёледи. Къаяла бла жолну балчыгъы бир болуп къаладыла. Ныгъышда къартла эрийдиле, хауа бла къатыша тас бола. Тиширыула ташха мингенча кёрюннген эди манга. Къаяла жерни жырып, сау кечени къыйналып, кюн кёзюне ычхындыла. Жерде биринчи терекле ёсдюле, биринчи ийнекле туудула, биринчи гюлле чакъдыла. Дунияны экинчи кюню, солуу кюню, рахат кюню боллукъ эди, бу эки тиширыу ташха ёрлемеселе эди. Къалай назикди, сыныкълыды дуния. Былтыргъы мутхуз кырдыкла ичинде адам атылып тургъан къызыл халычыкъны кёрюп ачыуланды. Нечик кирлисиз, хар тапхан хылымылыгъызны тёгерекге жыя, жерибизни кир этесиз, нечик аман адамласыз, деди элчилерине. Башха адам алтын кырдыкла къызыл халыны кёргенде, жангы кийимле кийип чапды адамланы къууандырыргъа. Биринчи гюл чакъгъанды бизге, жаз келди деп. Къарайма тереклеге, къаядан гюрюлдеп ташла оюла, хоншу жашчыкъ къазыкъ бла темир къабакъны ууата, эки таууш да бир болуп, бизни сёзлерибизге, жашауубузгъа ушап къалды. Къарайма тереклеге, алагъа къарап, кесиме айып этеме. Къаллай бир бош сёз айтханма жашауумда, къысха заманчыгъымы сёз бла ёлтюре, кеси къолларым бла бууа. Къарайма тереклеге, кюз тереклеге. Юслеринден жауум тамчыла агъа, запятойла бла точкала, шош терек сёзледе. Терекледен адам эшитмеген дуния магъаналы агъадыла жауум тамчыла бла къатышып сёзле. Кюз, къарайма тереклеге, къарайма, гитчеден гитче бола.